Merhaba arkadaşlar, ben Faruk Yılmaz, kanalıma hoş geldiniz. YouTube atacağım. Dur. Yaklaşıyor. Şekip abi salla. Çalışma ortamında. Şekip abi dur sallayayım abi. Dur abi dur ben sallayayım Şekip abi. Tamam mı Şekip abi? Bir tane daha vereyim mi? Kaç tane olacak? 8, 4 mü 5 mi? Dur abi sallayayım abi. Sallıyorum. Umarım inciler bulun. Ha? Yemeyin lan. Onları ben bir saat topladım ha. Yok. Abo ben babama vermedim. İncirleri. Amına koyayım kalmamış la. Bir tane de ben alayım. Hele iri. Ha, Bir tane yedim bir tane. küçüğünden al. Almışım bir tane zaten. Almadım. Almışız zaten. Bir tane aldım da. Şekip abi. Bir çuval doluydu bu poşet. Sen adamın nerede? Kim? İncilerimi yemişler. Sesi duyuyorsunuz.